Good evening. Breaking news, breaking news, breaking news. Zamveka kuti MCP akufuna kuti panopo akakamize mai mtani manja kuti aidha usiku unorumawa auluse kuti chakwera wapambana pamene mafigures wonse alibe koma izi zibweresa mpungwepungwe ndakhala ndikunena nthawi yonse kuti achakwera vomerezani bwanji pita nakakhala kuti wakana 2020 kunakakhala chani dziko lonse la Malawi mverani my judges go high court chonde don't disappoint us just because you want a status quo, just because your children are well served, just because you and your families you are benefiting. This is not on the people's choice. The people's choice. I should repeat this. People have chosen their president, and that is final. Whether my judges amene magulidwa lero mapasidwa ma 2 billion each kwa high court kuti mtembenuze zinthu zikuvutani chifukwa takuziwani ndalama zimene mwalandirazo takuziwani muvutika muno mmalawi. I have always said let us put God first, but don't take us into temptation. Enafe sitikufuna ma temptations. Mwabera zisankho za ma MP zambiri takuonererani kuli ma judges amene mwalandira ndalama kuti zisankho za ma MP tikabwera ndi makwere muzanene kuti zinali zabosa. Izozo tazika apa koma chisankho cha president mumaona nokha mene anthu avotera the expression yayamba kuchitipa Kalonga, Rumpi, Mzimba, Nkatabe, Likoma, Kasungu, Salima, Nkhotakota, Nchisi, Lilongwe, Mchinji, tukubwera kudetsa, Nchewu, Mangochi, Machinga, Zomba, Balaka, Mneno, Mwanza, tupita Blanta, Chilazulu, Parombe, Zomba uku, tukubwera kumulanje, tukubwera kuchoro, tukusika Chikwawa, tukubwera Msanje. Sono ndifuse ngati mkuti za president izizi inuyo mkuzoona kuti sizinaende bwino bwanji mwavomereza za MP chifana feso kuti ndikwere ku MP kuti sizinaende bwino anthu anagula anthu tili ndi maomboni anthu anagula anthu sitikufuna tionongese zisankho za munthu enafe takhala chete chifukwa tikuziwa kuti zimene ife tinganene mukhoza ngati kuti anthu akulirira chabe chane ndikuuzeni chonde don't mislead this chair wa Malawi Electoral Commission. Everybody saw it clearly kuti wakusogola apa ndi wakuti mavota uyu ndakuti mavota uyu ndakuti. This is why some MPs have celebrated kuti a winner. They don't stop members or people that voted for DPP from celebration or celebrating the hard-won elections. Koma ndikuona ngati na polisi amchwa tukukuziwani tiyamba kuuza anthu sopano kuti all of them should descend on you police wherever you are paka you should surrender. We'll ask the SADC region, we'll ask the American government, we'll ask the British government to help us to remove Chakwera from the office. But we didn't want that. If we want a peaceful handing over of power, they were ready to do it. They were ready to say, stay in the state house or we'll do something, I will remove you by force. But we don't want that. Malawi is a peaceful country. We don't want bloodshed here. Police amuanga chonde dimayoram. We don't want bloodshed here. We don't want you Valentino chonde umvese. We don't want blood here. We want a peaceful handing over of power through democracy. Don't take people into temptation. Please. Mai mtarimanja, chonde, mulungu alinanu, musama mvere anthu awaye. Akuziwa pa board pa who is leading is this one. Koma Jessica Bwira, ndi anthu akakutenga anthu kupita mstreet. Mbalo wanga mpanga, muje mnunguna wanga we msonda. Mnipulikirani mkuru wani. Chonde mnipuliki.
takhala anthu achokuchomene chonde mundipulike wa dada Msonda Kenneth mundipulike mwakhala nawo chawe chifukwa you have all the years before you chonde for the first time I've mentioned your name because you are my blood relation and I can not sacrifice you. Never, never, never. Stay away from these people. Because these people, they know that they have lost elections. They know it very well. It is clear on the board, Malawi Electoral Commission confirming most of the votes that Professor Peter Athamtarik has won. They Chonde, stay away. My brother, stay away. Chonde. Tasira nakabwirawo amene anali ku UTM ataona chilimo mwalira achokako nkubwera ukuku with no clear vision koma enaka MCP akuziwa kuti I've lost. So too I've liked, I should repeat this, the spirit of the youth of Central Region limene abweresa onesa kuti tinali anthu olakwa mutikhululukire, tinali mapanga zolakwika mutikhululukire, tili nanu tigwira nanu ntchito pamodzi kumeneko ndokukhala kumeneko. Youth is more, is proving to us kuti ndi amene ali ndi zero kwambiri kusiyana ndi anthu amene amati awo ndophunzira wachani. Chifukwa amene ananena ndi I watched their press conference akuonesa kuti iwo ndi mbadwa za Malawi, akufuna mtendere pa dziko la Malawi, akufuna Malawi enjoy choice chimene anthu apanga. Ndi zimene amanena youth ija ku Lilongwe ya Central Region. Anena zinthu za nzeru kwambiri. Nda Jesse Kabwira chonde spare us. Chonde, this is a warning to you. Spare us. Otherwise, simuta bwino. Otherwise, October is simufika. We can't afford to lose you, Jesse. Please. You are part of us. You are us. I like you so much. You are part of us. Then we cannot sacrifice you. Chonde. Chonde, I will not talk about the vice president or MCP. No, I will spare my, because what a good man he is. He helped me in so many ways. And I tell you, I owe him all my respect and all the praise that I may have. I owe him that. Koma Jesse Kabwira zinazo tazisiyani chonde mbalo wanga. Chifukwa simufika Okutobara. Anthu akayamba kukwiya sizikhala bwino. Anthu anamvotera Peter kuchitipa, Kalonga, Rumpi, Mzimba, Nkatabe, Kulikoma, Kasungu, some parts in Kasungu, some parts in Chisi, Kota, Salima, Mchinji, Lilongwe City, Rural anamvotera, and there's a Mose Mcheu, all over. Ndeno people's choice mukachikana kuti mupite so for second uje anthu azayamba kusonka makobiri m'Malawi muno from Chitipa uje utipita pagire kampeni and anthu azakhala chero muzakhala mulibe vote ina iliyonse muzatani chifukwa apa mukulimba mtunda wopanda mazi mufuna kuti mugula achakwera chonde tachoka niko ku State House chonde mzana nakusiyirani mpando achakwera chonde ndamayi agwa Anyagondwe chonde Anyagondwe chonde vaphalirani vafumu vino avo vafumeku uko masiku anayi nganande vazamuwinaso varazamkhalaso presidenti muzamkuliaso makora ku State House uko chonde mama phalirani vafumu vino chonde achakwera chonde tamusiyirani munthu amene anthu amusankha chonde achakwera chokani muzana nakusiyirani kusanjika nakusiyirani ku Lilongwe ndipo munakondwa kwambiri kuti mwawina ndi mufuna inuyo muthese kukondwa kwa anzanu chifukwa chakuti inuyo mpando wokukomerana achakwera chonde achakwera ino achakwera chonde tazisiyenizi tazitayenizi zikuvutisani zivutisana anu ame imene mukuyidalira ndi polisi ikusiyani ndikukuuzani it's a matter of time ame ikusiyani imene chonde achakwera chonde achakwera
Achakwera, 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 chakwera, achakwera, chonde, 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 achakwera. Zitainis muzana nakusirani mu2020 maulemo apa mwagonja apa mazisango palibe amene wabera Peter sangabere chisankho ayi palibe amene anapita ndi mtima kuti opposition ikakubereni ino chisankho ayi mukunena za audit muna koti munapita paka tunapita paka kukoti anakana kuti zinthu zonse zili mphamvu za Malawi Electoral Commission utarore oka ifeso tidabwa kuti mufuna audit ya chani chonde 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 achakwera tachokani kusanjika tachokani uko kuje niko ku New State kwa Palace anthu akukanani chonde tachokani tachokani chonde tanyamulani pasa chonde tachokaniko kumeneko inuyo anthu akukanani nyumba imeneyo umakhalako ngati anthu akusankha kuti akupasa ma elections ndi kumene umapita ku nyumba kumenekoko anthu akukanani chonde tachokani tachokani ndrama zimene mungotesa ndramas zimene mutulusa kumchinjiso anthu azoona kale magalimoto anthu akwajambula paka kukarowa mlusaka nyumba zimene mukabisa kose kuja zoona muchipata mujaonamo zonse zija amene akutiuza izizi ndi anthu amene akukuyendesaniyo anthu amene muli nawo kumene ku Palace akutulusa marekodi every day tikwati kuti mmene mugonera kumene zimene mukambirana ndi marekodi titulusa tiyikapa achakwera chonde tachokaniko chonde anthu akukanani chonde chonde your total votes is 1,400,000 something chonde pamene mtalika ndi 2,800,000 something amene wawina ndi mtalika more than 50 plus 1% nde chonde achakwera tachokani chonde tamva zambiri apa ndikudabisa zambiri apa kuti ndisanene zambiri chifukwa ndikuulemekezani chonde taputani ifeyo tukuti muchoke mwaulemu kuti Peter amulumbirise inuyo mbwere kolumbirisako bwerani ndithu achakwera ndino Reverend inu chonde mnaphunzira mawu a Mulungu ndino Reverend makhala mkulalikira anthu machechi for so many years people listened to you because you were talking the words of God the Holy Spirit was with you everything that you said it was about God koma panopo mene mwachita zake sarezi chonde achakwera chonde tachonde tachokani this is breaking news amalawo mumve izizi zupangika pompano akufuna chite doctor uchita print mapepala kulilongo hotelo kutanena kuti these are new forms sizithandiza ayi mafomu amene mtaonesi anthu amene akuvotera kuchitipa akana sana kuvotera zimenezo munoita ana anali konko nasaina izozo zimene mkaitana anthu mamonita leroro mwatenga mabasa mamonitors akubwera kulilongwe kuti azanene kuti anali mamonitors nde ife ndetu zonse za MP mchite narify ma MP ano amene utawina ma MP wose amene mutawine ndio sana wine parliament must not be there if that is the way how you want to approach things in Malawi chwa inuyo mnapereka ndrama kuti ine ndisapite ku parliament inachakwera ino mnapereka ndrama kwa anthu kumene kuti mnampasira mzimayi amene wawina kumloweko kumene nati namkhululukira koma inuyo mnampasira mzimayi uja kupasa ma presiding officer usiku amagawa zinthu usiku anakagawa ndrama zikumpanda kucha amapanga celebration 8 o'clock ya mamawa tungoyamba kumene mavoti they were celebrating kuti awina kukosweze kwanga ine sinufuna zambira ndino achakwera amene mnapanga zimenezo ina achakwera ndamene mnapanga zimenezozo kuti ndisapezeke parliament and you have won this is the plan that you did and the plan has been implemented koma ineyo I did not protest I achakwera tachokaniko kumeneko anthu akukanani muli ndi nyumba pitani mkarowe kunyumba kwanu tanyamulani makatundu anu achakwera tachokaniko anthu sana kuvotereni inu ngakhale kuti mupite second round simuwina achakwera simuwina anthu they will be angry with you the whole country they will not vote for you even central region will reject you totally reject you and mavoti amene akhala so wonse fresh up to parliamentarians sitilora kuti akhale presidential wokhayi chifukwa kuli makwereza ambiri ku parliament amene anthu apita yenawo amene apita kumene kuti kuli makwereza ambiri achakwera you were against me achakwera ndakukhululukani timakukondani
You sponsored some people to destroy me, to defeat me in the constituency. I have accepted it. I have accepted it because I know there's God in heaven. Achakwera, achakwera, tachokani kumene kwa chakwera, chonde. Tachokaniko kumeneko, chonda chakwera, tachokanika muziparesi. Tachokaniko anthu akukanani, tachokani bakiritu anaisiasa njika 2 years before even elections anakamanga nyumba yake kubise hill and akukhala mwamtendere chifukwa all the things facilities for a head of state zili kumene kuja. Achakwera mamanga manyumba atutukuzwa tachokaniko kumeneko. Achakwera tachokani anthu akukanani tauzana nyamatano amene akuchita masera mu Lilongwe mstreet umo kuti inu mwawinira pati. Which district has voted for you in the north? Which district in the north have voted for you? Kulibe. Which district in the southern region has voted for you? Kulibe. And some of the Kasungu people, they have not voted for you. Some of the people in Doha, they have not voted for you. Nkota Kota, Salima, Lilongwe City, and Lilongwe Rural. They have not voted for you. Muchinji. They have not. Blame those people who have not voted for you. Amakuna mizani. Chonda chakwera tachokani anthu amene mkuanyamula mabasi kuchoka kumpoto kuti mkuchoka kuno kumwera kuti azakuuzeni kuti ayi ife sitina saine maripoti nawa amtalemanja. Don't accept this nonsense. Achakwera aluza chisankho achokeko tachita declare kuti Professor Arthur Peter Mutharika wawina chisankho and akarumbirisidwe kukamuzu stadium here in Blantyre, not in Lilongwe, but here in Blantyre. Achakwera accepted defeat. Your fellow presidential candidates amene mnali nawo wonse avomereza kuti Peter wawina. Ndinunoka amene mukumva mapwevupwevu kumene mwakhalako mapwevupwevu awo akuphulikirani. Mapwevupwevu amene mukudya kumene koko akuphulikirani amuwanga. Mapwevupwevu amene makeke mkudyako nthawi yakwana. Ife tikufuna tikukhululukireni, sitikufuna kuti tibweze chipongwe kwa ino ayi. Ndino athu, ndino amarume athu, ndino azibrother athu. We love you so much. Amayi Shoram, we love you so much. We don't want to. Valentino, please listen. We love you so much. We know kuti ndi uniform imene wavalayo. Ifeso ndinayenso ndinayo uniform. I can do anything that you do. Ine have been trained nanenso. I'm a heavy, well trained somebody. Panopo commando. Opya kwambiri. But it has nothing to do with this. We love you so much. It has nothing to do with Malawi Defense Force. We love Malawi Defense Force. They are professionals. They are with us. They are our Malawians. They were our own brothers and sisters there. We love you. We love the police. We love everybody. Let us put God first. Let us put the Holy Spirit. The Holy Spirit, please come and rescue us. The Holy Spirit, please come and rescue us. We love these brothers, but they want to do dirty things that the devil challenged the creator of creation, God himself. And Chakwera wants also to challenge God and the Holy Spirit. Mutembereredwa Chakwera. Achakwera mutembereredwa. You cannot challenge the Holy Spirit. You have no right to challenge the Holy Spirit. You have no right to challenge God. And you are nothing in the eyes of God, but you are something in our eyes. This is why we love you. Achakwera, tachokani. Kumeneko chokana, Chakwera, chokani. Usiku uno tachokaniko. Mungochita mama kulengeza basi. Chifukwa nthawi yatha. Anzana ufuna konze ziko lino zinthu zaonongeka muno. Panopo dora ekwacha yamba kuyenda bwino. Paundi ekwacha yamba kuyenda bwino. Randi ekwacha ngomva kuti Peter Mutharika wawina zisankho. Ndalama zamadora zayamba kubwera. By next week, a dollar will be less than $2,000 to ekwacha. And by next year, it will be about 1,900 kwacha to a dollar. And tukukuzani zoona will flood this country with the dollars, and will flood this country with rands, will flood this country with euros and pounds. The thing of dollar kaichan scarcity, ndi mafuta, zikale thing of the past, because we'll have money to buy fuel. Chonde. Chakwera, tachokani. With these few words, good evening.